أكبر. Allahu Ekber, Allahu Ekber. الله أكبر الله أكبر. Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. Allahu Ekber, Allahu Ekber. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشكو برا البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين مودي بابت مو كسكارت ما وهر كسك حق السرمه هبيت يا ربي تهمياش أهل رحمة خو حسب بك يا ربي في دنيا دا جانك خوش وراحت وبختور برزقي هم يا بكي يا ربي تو مريم رحمه بي نساخ ما شفا وسلامتي بو يفريكي يا ربي هر کسی شريكات دير كفت بي تو برحمة خب زفرنا وسر ريكا راس بهدايات بينا يا ربي تشاوى أمت مالك شمالت خدا كم كرين وصمت بحشت دا شاد و بختور بكم. قال لي خشكو برا خطبة شوي دا ما بحثين دي كركو حديثك پیغمبري صلى الله عليه وسلم بحث سي مهلكات كد بيجي سي تشت إنسان يتبنى هلاكته قالك تشتن بس أو سي تشت قالك تجرنجن هر هو صاد بيشتما سي تشجي منجياتن دي تا قرتال كان دي تا خلاص كان دي نجات بي. Ca ji ber hindê dibêjtê munciyat. Bêjtê we emmel munciyat fel edlu fil ghadbi we fil ghadabi wel rida wel qasdu fil feqri wel ghina we xeşyetullahi fis sirri wel alaniye. Pêxember aleyhissalatu vesselam van her sê tişta dibêjîtin mirovî qurtal ken, mirovî necat ken, mirovî xilas bîtin. Ew jî çi tişt e? El edlu fil ghadabi wel rida. Însan yê adil bît, ce êciz bît, yê bi keyf bîtin, mirovê te bît, niyasê te bît, niyasê te nebît, her hosa dibêjît el qasdu fil feqri wel ghina. Tu yê dewlemend bî, yê halxweş bî an yê feqîr bî. Wextî tu li xwe mala xwe tişta dimezêxî tu bi destekî îqtîsadî bikey. Ne destê xwe berdey û ne jî xwe bigirî yanî destê xwe li dor hefka xwe bialînî. Ê tu ma beyna her duka de. Her hosa xeşyetullah fi sirrî wel elaniye. Tirsa Xwedê Teala di dilê însanî de bît Ce it bi aşkirayî an veşartî, di nav alemê de bî an tu bi tinê bî. Her husa dua Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem. Pêxember aleyhî salatu we selam, Îmam Ehmed rîwayeta vê hedîsê diketin, dibêjîtin Pêxember aleyhî salatu we selam ev duaya dike. Digotî Allahümme înnî es'eluke xeşyeteke fi sirrî wel elanî. Ya Rabbî tu heybeta xwe û tirsa xwe biêxiye dilê min de çi bi aşkirayî bî çi bi nihênî bît. Çi bi nav xelkî de bî, çi ez bi tinê bim. Ve es'eluke kelimetul heqqi fil ghadabi wel rida. Û ya Rabbî tu hemî gava ezmanê min axiftina heqiyê li ser bêjî. Cem mirovê min bît, bo êkê biyanî bîtin, bo min baş bît, bo min xirab bîtin, heqî li kîrê bîtin ez wê axiftinê bêjim. Ve es'elukel qasde Fîl feqrî wel ghîna. Û mezaxtina min yanî bi destekê wesa bîtin, ne qelsatiyê bît û ne merdaniyeka zêde bîtin ku di haleteka wesa da bîtin însan biket. Lewa Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem berexedê wextê behsê her sê muhlîkata kir, behsê sê munciyata jî kir. Ji her weku Ibn Teymîye rehmeta Xwedê Teala lê bîtin, Bêjîtin fexeşyetullahi bi îzaî îttîba'ul hewa. Bêjîtin ew mane êkiş me gotî êkiş muhlîkata çi ye? Hewen muttebe. Yani însan dîf hewayê dilê xwe bikevît. Ew tiştê ew hejê biket helal e. Ew tiştê ew hejê neket heram e. Lewa dê sehkeyê gelek dê hindek guneha ken dibêjî ev e guneh e. Xwedê Teala ya heram kirî ev tişt e. An ev tiştê tu dikey durist nîne. Dîf ew tiştê Xwedê Teala û Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem gotî. Bes çiku wî pê xweş e, guhê xwe nade tê. Ew beramberî wê Xwedê Teala ji munciyata ku te qurtal ken ji ezaba roja qiyametê û ji xezeba Xwedê Teala roja qiyametê dibêjîtin fexeşyetullah fi sirrî wel elaniye. Beramberî hewayê dilê te tirsa Xwedê Teala ye. Ji ber hindê Xwedê Teala Sûret Naziat de dibêjte me, Ve emma men xafe meqame rabbîhî ve nehe nefse anîl hewa fe innel cennete hiyel me'wa. Bêjît xafe meqame yanî ji tirsa tirsê di roja qiyametê de heybeta Rebbil Alemînî roja qiyametê wextê ez beramberî wî tirawestim. Lewa dîf hewayê dilê xwe nakevim. Em hemî heş xweşiya dikeyn û heş zewqî dikeyn, ew tiştê dilê me biçîtê em bikeyn. Bes qiyasek me ya hey, tiştek me yê hey, ew dê bêjte me erê ez şêm vî tiştî bikem an ne. Lewa Xwedê Teala dibêjte me, Wa emma men xa ew ê hisêbekê bi wê rojê diketin ku em rojek dê hên dê beramberî Xaliqê xwe rawestîn. Û her yekê ji me Rebbil Alemîn dê heq û hisêba li gel ket. Heku gote min ya ebdê min filan rojê wextê tu çûye di filan dawetê de. Erê durist bû an durist nebû dê çi bêjimê. Wextê gotiye min tu çûye di filan heflê de, li filan cihî filan guneh dihate kirinê tu li wêrê bûyî, filan cihî filan xeybet dihate kirinê tu di wî meclisî de bûyî, di filan cihî de muamere dihatine kirinê û tu li gel bûyî. Wê rojê ez dê çi bêjime Xwedê Teala? Ne dîf hewayê dilê xwe tivêt ev dike. Tivêt ez sehkeme şer'ê xwe, dînê xwe. Qur'ana xwe, hedîsa pêxemberêt min, çi dibêjte min, ez çi bikem? Lewa dibêjîtin, Ve emma men xafe meqame rabbîh, hisab bi wê rojê kir, ve nehe nefse anîl hewa, dîf hewayê dilê xwe neket, fe innel cennete hiyel mewa. Ah ew misteheqî beheştê ye. Ya dîtir dibêjît, Wel qesdu fil feqrî wel ghîna, beramberî wê şehhun muta'. Ew kesê wekî me got wextê yekê bîrehewa pêt wextê me behsê şehun muta kir yanî însan welê bihêtin yanî ew qelsatiya dilê xwe guhê xwe bidetê yanî dil nedet. Mesrefekî li xwe biketin, li mal û eyalê xwe biketin, beramberî hindê Xwedê Teala dibêje, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît, El qesdu fîl feqrî wel ghîna. Yanî însan îqtîsadî bît, yanî bi haleteke wesa bît, ne destê xwe berde sibehî mihtac bîtin û şehmizar bîtin û ne wesa bigirîtin mala xwe Welê biketin nan lê hizret bît. Lewa Xwedê Teala Suret-el Îsra de dibêjte me, Wela tec'el yedeke meglûleten îlâ unûqik. Yanî destê xwe wel xwe neke, te ew tiştê Xwedê Teala daye te destê xwe her wekû însan dest hefka xwe tinît, nehêlîtin, mecal nedite xwe hewayê xwe jî helkêşîtin. Wela tebsutha kullel bast. Û wisa jî neveke ku çi nemîn te tê de, feteq'ude melûmen Mehsûra dê wel tê hêtin piştîngê xelk dê lûmeyî te ket û tu jî te gelek tişt te divên te pê çênabî tu bikey. Lewa însan di mabeyna her duka de. Ya dîtir Xwedê Teala dibêjîtin ve kelimetul heqqî ve kelimetul heqqî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît ve kelimetul heqqî fîl xezebi we rîza. Beramberî wê çi ye? Î'cabul mer'î bi nefsih. Însan, kes wekî min bi aqil nîne, kes wekî min şereza nîne, kes wekî min tişta nizanîtin, kes wekî we, yanî însan we lê bihêtin, hizir biket ew ew kes dîne. Beramberî wê însan axiftina heqiyê bêjîtin. Lewa yekemîn tişt Pêxember eleyhîsselatu wesselam vê hedîsê de dibêjîtin, Bijît we kelîmetul heqqî fîl xezebi wer rîza. Sehkê Xwedê Teala çi dibêjîtin? Suretul Maîde, Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne bil qist kûnû qewwamîne lillahî şuhedâe bil qist ve lâ yecrimennekum şene'ânu qewmin alâ ellâ te'dilû i'dilû huwe eqrebu litteqwa. Xwedê Teala di vê ayetê de dibêjît, Ya eyyuh gelî îmandara. Berê Xwedê gazî bo ehlê îmanê ye. Dibêjît, Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne lillah. Yanî ew tiştê tu bo êciz bî, keyfa te pê bihêtin tivê di bo Xwedê bît. Bo wî tiştî bît ewê Xwedê Teala gotî. Bo wî Xwedê tiştî bîtin ewê Xwedê Teala emir pê kirî. Şuhedae bil qist, şehdeya xwe bi edalet bide. Yanî eger li dev min êk hat behsê mirovekî kir, ez dizanim ew mirov însanekê baş e, bi xirabî behs kir, wê gavkê heq li ser min heye ez şehdeyê bi wî însanî bidem, belê min ev sifete li dev vî mirovî ya dîtî. Ev tiştê tu dibêjî bêbextî ye tu li vî însanî dikey. Heke ez xwe bêdeng bêdeng kem û dey nekem, wela min ez hez nakem wî mirovî şehmizar bikem, ez hez nakem wî mirovî îhrac kem, ez û ew mirovê di êkîn, min nevê dilê min û dilê wî bimînîtin. Hisêba xwe bike wextê tu li dev Xwedê xwe tirawestî û Rebbilalemîn dibêjte te ya ebdê min. Te ev heqiyet zanî, te bo çi ev heqiye nedigot? Ev zulme li dev te hate gotin, Te boçî berevanîş wî însanî nedikir û te zanî ev tişte zulm e lê tihête kirinê. Wê gavkê dê çi bêje Xwedê xwe? Mirovê te dê faydê te ket? Yewme yefirrul mer'u min exîh we ummîhî we ebîh we sahîbetîhî we benîh. Yanî birayê min, deyka min, babê min, jinka min, eyalê min kes faydê min naket. Likulli imri'in yewmeidin şe'nun yugnî. Her yekê bi xwe ve mijîl e. Wê rojê dê faydê te ket mirovê te, heku deyba bi faydê te neken, jinka te faydê te neket, eyalê te ew ê tu bûye sebebê wicûda wan û te yê mezinkirîn faydê te neken wê rojê. Birayê te ev ê tu yê musteîdî xwe bideye kuştin ser xatira birayê xwe. Wê rojê faydê te neket. Dê çi gihte te, walla filan kesê ez şerm jê têm. Divê em şermê ji Xwedê Teala bikin. Lewa Xwedê Teala dibêjîtin, Ya eyyuhellezîne amenû ku gazî bi wan e, kûnû qewwamîne lillah. Bo Xwedê Teala tişte bikin. Şuhedae bilqist, adil bin şûlêt xwe û karêt xwe de. Wela yecrimennekum şene'anu qewmin ala ella te'dilû, i'dilû huwe eqrebu litteqwa. Însanê teqwedar yê adil e. Hindî tu ji edaletê dîrtir kevî, tu ji teqwa Xwedê Teala dîrtir î. Lewa jî ne çi ku ev e miletê min e, gelek cara bere Xwedê. Yanî xas ev ehdatê dinyayê de çêdibin. Dê dê hadîsek çêbî, dê bîjî wellahî zulma li vî min. Seyda pa çi bi serê me hat, pa ew kanê. Baş e ewî zulm kir, tu jî dê zulmê key. Ewî xeletî kir, tu jî dê xeletiyê key. Keyfa min bi hindê bihêt, bisilmanek, însanek, însanek li erdekê pê te êşandin. Her wek însan, dê ser xwe qebîl key wek însan ji bilî hindê. Heger min jî exlaqê min wekî exlaqê wî însanê xirab bît, ez jî yê xirab im menaya, ez ne yê baş im. Naçê bît her kesekê xirab ez jî xirabiyê beramberî xirabiya wî bikim. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêj wetbe'i seyyi'etel hesene. Xirabiyê beramberî wî başiyê bike. Nabêjte te xirabiyê bi xirabiyê bike. Lewa gelî xişk û bira gelek afere însan baş di dînê xwe de têbigihît. Û Rabbil Alemîn emrê me bi çi diket? Berxedê Xwedê Teala Suret Nehl da çi dibêjte me? İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba. Xwedê Teala ewil tişt berxe İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsan. Emr bi edaletê diket. Tu yê dadwer bî. Eger edaletê li dev te nebîtin hemî tiştê dî fayde nakin. Mehna wê tu yê ji menhecê Xwedê Teala dîrî. Tu yê ji wî menhecî ew ê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pê hatî yê dîrî. Lewa gelê xişk û bira em tivêt dînê xwe bikeyne hekem. Ew meclisê ez tê de. Ew cihê ez çimê. Ew axiftinê li dev min têne gotin. Ew tiştê ez dibînim. Erê ez fi'len hukmekî adil didan me ser, an dîk hewayê dilê xwe ez didan me ser. Ka çi tişt wek wek zewqê dilê min dixwazît ez bi wî esasî bikem. Lewa Xwedê Teala yekemî çi bî? Innallaha ye'muru bil emrê diket ku tu yê adil bî. Li gel nefsa xwe, li gel jinka xwe, li gel mal û eyalê xwe. Û li gel rex û dewrêt xwe. Her tiştekê di rex û dewrêt te diçê dibît. Her hosa Sûret Nîsa de Xwedê Teala dibêjte me, Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne bilqisti şuhedaa lillah welew ala enfusikum. Xwedê Teala dibêjîtin, Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne bilqist. Yanî rabûyîna hewa û rîniştina hewa û karê te hewa hemî bi edalet bît. Qist yanî edalet, yanî bi rastî, bi diristayî. Şuhedaa lillah. Şahid bî bo ew tiştê Xwedê Teala gotî. Heta heke ser te bîtin. Ji ber hindê Xwedê Teala di Sûretil En'am de dibêjte me, Ve îzâ qultum fe'dilû welew kâne zâ qurba. Eger te got, eger tiştek, mewqifek te hebî, divê tu axiftina edaletê bêjî, bêje, Xwe di mesleheta te de nebît, di mesleheta mal û kes û karê te, mirov û û û ewê dî eger bo gava şehdeyê, bo gava hindê însan axiftina heqiyê divê tu axiftina heqiyê û edaletê bêjî. Nebê wela ev e miletê min e ez dê eybê wî veşêrim, naçê bît ez ewê dî bikem. Ez dê piştevan, piştevaniya wî bigire e, heq e ser te. Bes ne Lewa Pêxember eleyhî selatu weselam bêjte me, Unsur exake zalimen ew mezlumen. Biştetin harîkariya birayê xwe bike. Eger zalim bît û eger mezlûm bît. Sehabe têk çûn gotiya pêxemberê Xwedê eger mezlûm bît em zanîn. Zulma la ya lê hatiye kirinê em dê harîkariya wî kin wê zulmê ser rakin. Bes eger zalim bît em dê çawa harîkariya yê zulmê dikir. Yanî ez jî biçim harîkariya wî bikem zulmê bikem. Gotî ne ne hosa. Wextê tu dibînî birayê te yê zulmê diket destê wî bigire nehêle zulmê biket. Wextê tu dibînî miletê te dê zulmê ket destê wî bigire. Wextê tu dibînî mirovê te dê zulmê ket destê wî nehêle wê zulmê ne li xwe biket, ne li wî miletî biket, ne li wê malê biket, ne li wê eyalê biket, ne li wî gundî biketin. Yanî destê zalimî bigire nehêle zulmê biket da hemîş wê zulmê mirtah bibin ew zulm nemînît. Lewa Xwedê Teala dibêje we îzâ qultum fe'dilû welew kâne zâ qurba. Edaletê bêje bila heger xwe zerareka wê gavkê tu bibînî bes dirêjbîne de û li gel wextî dê bînî menfîeta wê edaletê wê rastgotiyê dê çihêt. Her hosa Xwedê Teala pêxember hemiyê divirê kirîn da edalet, dadwerî bi çespîtin di nav milleta de. Lewa Xwedê Teala di Sûret El-Hedîd de dibêjîtin, Leqed erselna rusulena bilbeyinat ve enzelna me'ehumul kitabe vel mîzan liyekûmen nasu bilqist. Xwedê Teala berexedê dibêjît, Ve leqed erselna rusulena, me pêxemberê te hinartîn, bilbeyinat ve enzelna me'ehumul kitab û me ev ku ka her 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 pêxemberek çi kitab li gel hatiye ku em bisulmanîn Qur'ana li gel pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hatî bêjît ve enzelna me'ehumul kitabe vel mîzan bo çi ye? Liyekûmen nasu bilqist da xelk edaletê bike. Da tu hukmî pê bikey. Mena wê wextê tu xwe ji Qur'anê dîr têxî tu yê ji edaletê dîr kevî. Hindî ew tiştê di Qur'anê de tu bikey tu tu edaletê yê dikey. Çiku ew menhecê Xwedê Teala fire kirî navê wî El-Edl e. Xwedê Teala êkî ji navê wî El-Edl e. Vêca ew menhecê ew bo beşeriyetê û însaniyetê di vir şik tê de nîne edalet e xir. Wextê tu ji wî menhec eger em di nuqtekê de tênegihîn ew qusîriya li dev me ne di wî menhecî de ye. Ne tu wî menhecî de. Lewa gelî xişk û biragî fere însan tê bigihîtin. Her hosa Xwedê Teala emrê pêxemberî diketin. Bêjît we umirtu li e'dile beynekum. Xwedê Teala Sûretî Şûr de dibêjte pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bêjît we umirtu Xwedê Teala emrê li min kirî li e'dile beynekum. Da edaletê di mabeyna hewe de bikim. Êkî ji wan kesa ew ê dikevne bin sîbera Xwedê Teala di wê roja wextê tav nêzîkî însanê dibit, Pêxember aleyhissalatu vesselam bêje Seb'etun yudilluhumullahu fî zillih yewme la zille illa zilluh. Yekemîn kes kî şike? Îmamun adil. Ew însanê adil bît, ce hakimê dewletê bîtin, hakimê bajêrekî bîtin, hakimê mala xwe bi xwe bîtin, yê gundê xwe bîtin, ka tu çi çi cih dayî? Ces bes tu ewê dî hukmî li mala xwe dikey, hukmî bes li jinka xwe dikey, hukmî li eyalê xwe dikey, li binemala xwe dikey, li gundê xwe dikey, divê tu edaletê bikey. Divê tu bi çavê edaletê sehkeyê xire ka. Çiko xir yê pîviya te ve. Lewa jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît, Innel muqsitîne indallahi ala menabirîn min nûr, an yemînîr Rahmanî azze we cel we kilta yedeyhî yemîn, ellezîne ye'dilûne fî hukmihim we ehlîhim Wema wullu. Pêxember aleyhî selatu weselam bêjîtin, Ew kesê edaletê diket, mînberekê rûnahiyê Xwedê Teala dê bi rizqê wî ketin, dê rex û dewrê di Xwedê Teala da bîtin. Dibêjîtin bo kê ye ew? Bêjîtin ellezîne ye'dîlûne fî bo ew kes in ew ê edaletê di hukmê xwe da dikin, di mala xwe da dikin û ew kesê di bin destê te ka kî ye? Eyalê te ye tu edaletê di mabeynê da dikey dê misteheqê hindê bî. Gundê te ye bina ka çi tişt e tu wextê edaletê dikey dê misteheqê hindê bî. Lewa jî Pêxember aleyhî selatû weselam bêjte me, Leyse'ş-şedîdu bis-sar'atî, înneme'ş-şedîdu Men yemliku nefsehu indel xedeb. Yanî ep hindê nîne tu êciz bî û esebî bî û qehra xwe no. Wextê ew tişt çêr bît çiku gelek cara wextê te divêt edaletê bikey tişteke îhtîmale êk dê êciz bît êk dê keyfa wî pê xweş bît çiku nîzaet ma beyna du mirova de an du gunda de an du binemala de tu vê tu heqiyê bêjî edaletê bêjî eve wela heqê vî mirovî ye. Dê evê dîtir êciz bin ekîd. Bes divê tu heqiyê bêjî. Lewa ewê dî îhtîmal e dê esebî bin hindek wê. Lewa dibêje leyse şedîdu bisser'atî ne bi hindê ye tu gelek qere bi belê bes kîj ewê tehemulê diketin û wê xezebê dadirêjîtin û bi hukmê Xwedê Teala razî dibîtin. Lewa Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam heta tu wextê qazî Di mabeyna duwa de hukmî diket ew an meclisê qeda yanî qadî çawa nîke mehkemeyê teyn hingê di îslamê de jî qadî hebûn hukm di mabeyna xelkî de diket. Eger qadî di wê rojê de meselen hadîseka çêbû yê esebî bû yê êciz bûy naçêbî tu di wê rojê de hukmî biket. Çiku wextê tu esebî dibî Îhtîmal e êk bihêtin bi wan e'saba mêşkê mirovî baş şûlê xwe bi diristayî neket tu heqê mirovekî bixwî. Lewa tu wê gavkê de naçe bît xwe tu hukmî jî bike. Xwe tu qazî naçe bît wê rojê tu çi hukma bikey. Sehkê rehma Xwedê Teala yanî da edalet da kes heqê wî û mafê wî nehête xwarin wextî ew qazî wez'ekê ne dirist da bît ne. Lewa wextê tu jî yê bi wez'ekê ne dirist da tu wê wez'î de hukmî neke ser tişta. Wextê ez ê esebî, ez ê êciz, di wê gavkê de her hukmekê bi dem dê yê xelet bî. Lewa sehkê hindek cara hindek mirovî di mala xwe de ew jinka xwe an eyalê xwe lêk ketin, esebî bû gehişte herdekî, jinka xwe berda. Çiko hukum di wextekî neyê munasib de da, ew wext neyê hindê ye. Yanî heke tu yê esebî wê gavkê hukmî neket, ma beyna eyalê xwe de, tu jinka xwe, du binema ka tu kî çi wezh de ye, ew hukum dê yê xelet bîtin. Lewa însan tivêt gelek gelek yê fêr bît. Eta ibnu Rebah êkî ji tabi'ya bû, rehmeta Xwedê Teala lê bît, dibêjîtin, Ma bekel ulema'u buka'en buka'a axiril umri min ghadbetin yeghdabuha ahaduhum feyehdimu umre xemsîne amen ew sittîne amen. Bêjîtin Ulema û zana wextê dan emir bin bû çi dikene girî? Îhtîmale di mewqifekî de yê esebî bûy, hukmekê day, axiftineka gotî, îbadeta 40-50 sala di avê de bir. Hukmê çi? Çi ku di mewqifekê wesa de hukmekê wesa kir ku îbadetê xwe xir têk da. Lewa însan geleka fere Kontrola wê gavkê biketin û bizanîtin çiku mîzana Xwedê Teala mîzana edaletê ye. Lewa jî edalet gelê xişk bira. Êkîş new'ê sedaqata ye. Li Pêxember eleyhî selatu weselam bêjîtin, Te'dîlu beyne îthneyn sedeqe. Yani di hedîsekê de Îmam Muslîm riwayetê dike, di parçeyek jê dibêjîtin, ey sedeqat gelek new'ên. Vêca vê re tê, tu dibêjî di wextê tu edaletê di mabeyna du mirova de dikey, tu yê sedeqekê didey. Her wekî tu yê xêrekê dikey. Her husa İnsanê zalim Xwedê Teala dibe te helaketê de. Lewa Rabbil Alemin bêj, Ve tilkel qura ehleknahum kengî? Lemma zalemû. Wextê miletek dest bi zulmê diket û te'dayiyê diket, Xwedê Teala dibe te helaketê. Ez sehkê ev nîzamê di Şerq el-Ewsat hemî. Boçî çûne helaketê? Çiku zulm kir. Heqê xelkî dixwar, mafê xelkî dixwar. Ji ber hindê jî Xwedê Teala dibêje, Feke'eyyin min qeryetin ehleknaha ve hiye zalime. Xwedê Teala boçî ew miletê diberî me? Birine helaketê. Wextê dest bi zulmê kir, yanî tu dibizane, wextê tu dest bi zulmê dikey tu yê beref helaketê veçî. Wextê miletek dest bi zulmê diket beref helaketê veçî. Lewa êkiş wan new'a ku ew dibîte sebebê çûna mirovî zulm e. Lewa divêt mirov xwe ji zulmê dîr bêxît. Her hosa edaletê di hemî canibê ciyanê, di hemî rex û dewrê ciyanê de tête girtin. Berî hemî tişta di mal û xêzanê me de. Yanî însan gelek haleta de, geleka fere însan di mala xwe de edaletê biket. Di nav mileta de mesela, di nav mileta de gelek qewm dê hêne îhtîmale bijîn. Mesela def me ew welatê em tê de jîn ku Iraq e, mesela Kurdê tê de, Erebê tê de, îhtîmale hindek Farisê tê de, Tirkiyê tê de, yanî gelek eqelliyat xelk yê ewêdî yê tê de. Tu vêt her pêkhatiyek di wî miletî de heq û mafê xwe hebî. Di Tirkiya de her wisa, di Îranê de her wisa, di hemî welatê de her welatê Mexrib Erebî, Emazîx û gelek new'ê mileta yê di nav de hey. Her miletekî heqê xwe yê hey, her miletekî mafê xwe yê hey. Yanî evî însanî tu naçebî tu heqê wî û mafê wî bixwî. Çiku Pêxember eleyhî selatû weselam çi dibêjîtin? Yanî heta xêr dîn jî meselen berexedê her dewletekê de disekî îhtîmale cî hebin, fala hebin. Meselen wê dem dê behsê welatê xwe key. Me cîyê te heyîn, falayê te heyîn, êzidiyê te heyîn. Yanî ev new'ê diyaneta bes çiku bisilman ku zor bînin naçêbîtin zulmê li xeyrê xwe bikin. Lewa Pêxember eleyhî selatû weselam bêjite Ela men zaleme muahiden ew inteqasa min ew inteqasahu ew kellefehu fewqa taqatihi ew exeze minhu şey'en biğeyri tîbi nefs fe ena hecîcuhu yewmel qiyame. İbn Dawud, Ebu Dawud rîwayeta vê hedîsê diket, Sunen Ebî Dawud de dibêjît, her kesekê zulmekê li wî diketin evê di nav bisilmana de jît. Ha? Ew inteqasa heqeh an heqê wî xar an Yanî barekê girantir havête ser milêt wî. An tiştek jê stand bêyî yanî pê xwe nexweş e. Te'dayî te jê stand ew tişt. Dibêjîtin ene fe ene hecîcuh yanî roja qiyametê ez dê berevaniyê li wî mirovî kem beramberî Xwedê Teala. Bi dijî wî bisilmanî. Yanî pêxember dijî te dê rawestî. Dê bîte muhamiyê wî kesî, ka fale ye, cî ye, êzir ka çi tişt e. Wextê tu heqê wî an zulmê lê dikê an te'dayê lê dikê. Bes çiku yê tinefte de û yê bê desthilat e. Ew kesê jinekê pitirtir bînîtin. Yanî waqi'ek me yê hey me'lesef cihê daxê ye. Eger êkî du jin an sê jin hebît, yanî yanî ew ê ew ê çi nebîtin jî dê qeseka nexweş derheqê wî de bêjît. Yanî her ev e xusûsiyatê di xelkî ne. Êkî hez ket du jin hebin, sê jin hebin. Tabiî wî ye. Bes Xwedê Teala emrê wî diket edaletê di mabeyna wan de bikin. Madem wî însanî pê çê dibîtî, çê tu wan jin ka xwe bi xwe dan ket, çê derekê mala wê bo wê veketin. Tiştekî xas e min heq pê nîne ew ê dî. An jinkê mesela wela filan kes jî du jin qesa bêjtî. Te çi heq ser heye? Erê ji dînê xwe derketî. Ev e hukm e, ev e edl e tu dikey. Erê ji dînê xwe derketiye ev însan e. Ji şerîeta xwe derketiye. Madem yê edal eger edaletê neket aşnî gunehbar e. Lawa Pêxember aleyhissalatu vesselam bêj ve aş Xwedê Teala di Qur'anê de ve aşîruhunne bil me'rûf li gel ew tiştê Xwedê Teala emir kirî bi wî şêweyî li gel ewê dike. Bes eger ewî însanî edalet neket Pêxember aleyhissalatu vesselam bêj men kane lehu imra'etani female ila ihdahuma ca'e yewmel qiyameti ve şeqquhu Mail, Bêjît ew kesê du jin hebin û edaletê neket roja qiyametê dêt wekî Xwedê Teala me hemiya parêzêt ew ê celta vê dikevît ew ê dî nîveka leşê wî timirîtin yê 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 xare ew wisa dê hêt roja qiyametê beramberî xwe bo çi çiku edalet nekiriye ema ez wellahî hukmekî bidanim ma tiştek Xwedê Teala helal kirbît ez neşêm heram kim. Tu neşey heram key. Te pê xweş bît pê nexweş bît hukmê Xwedê Teala ye ne yê min û te ye. Yanî wextê tu îtîrazê ser hindê tê tu îtîrazê ser Xwedê Teala dikey û tu yê bi hukmekê Xwedê Teala razî nînî. Yanî tu ji Xwedê Teala baştir dizanî çi baş e. Însan lewa divêt hindek cara sehkete xwe meqayîsêt xwe çawa tiştek qiyas ket. Her hosa edaletê di mabeyna eyala de gelê xişk û bira. Êkê sehaba behsê xwe diketin, dibêjît babê min Nu'man ibn Beşîr, bêjît babê min viya sedeqekê yanî tiştekî ji malê xwe bidete min. Deyka wî gotê ez qebîl nakem heta tu pêxemberî şahdeya pêxemberî newergirî. Baş goyê xwe bidenê ev kesêt em malê xwe bo kurêt xwe dihêlin û kiçêt xwe dihêlîne ewîrî an kurekê xwe Ez pitirtir hecmî pitirtir tiştê xwe dideme wî. Sehkê pêxember hate dev pêxember jinka wî gotî no heta pêxember şehdeyê ser nedet ku qebîl neket eprov neketin ez qebîl nakem. Îna babî çû dev pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê ez hez kem tu şahid bî ku min ev male ev ka çi çi male min ê daye kurê xwe Beşîrî. Îna Nu'man ibn min ê daye Nu'manî. Îna gotî te daye kurê xwe yê dî jî an ne? Gotî ne bes bû wî ye. Gotî ez şehdeyê ser zulmê nakim. Ez şehdeyê ser zulmê nakim. Gotî îttequllaha we'dilû fî ewladîkum. Teqwa Xwedê Teala bikin û edaletê di mabeyna eyalê xwe de bikin. Ne hemî tiştî wela heq Xwedê Teala çend daye kiçikê û çend daye kurkî wî tiştî hukmî di mabeyna wan de bikin. Bi wî tiştî edaletê bî, ne heqê êkî ser yê êkî bixwe. Lewa gelî xişk û bira, edalet geleka berfireh e. Bes eger ez wê bigirim, ewa ewa di mesleheta komelgeha min de, sehkemê çi tişt baş e û bikem, çi tişt Xwedê Teala pê xweş e ez wê bikem, çi tişt Xwedê Teala pê nexweş e xwe jê dema paş, dê êk ji wan tişta bît ew ê di min roja qiyametê qurtal bikin. Eger ez îltîzamê bi edalet, hîvî û xwedî, hîvî û umîdê me ew Rebbil Alemîn wê edaletê bi rizqê me biket ku em gel mal û eyal û zurriyet û miletê xwe bikin ku misteheqê hindê min Xwedê Teala me wê rojê qurtal ket ji ezaba xwe û dergehê behişta xwe bo me veket. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين اللهم انشر السلام في جميع أرجاء المعمورة يا رب العالمين اللهم انشر السلام في جميع أرجاء المعمورة يا رب العالمين اللهم انشر السلام في غزة وفي باكستان والهند يا رب العالمين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. Allahu Ekber Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah Heyye ale's-salati heyye alel-felah Qed qametis-salatu qed qametis-salah Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. La ilahe illallah La ilahe illallah. Stew, isteqimu, terassu, i'tedilu, Straighten the line, fill in the gaps. Sefet xwe rast kir, rehme li we û dê bawt we. Just try don't block the entrance inshallah. Try to the left and right hand inshallah fill it before that. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضاه ألم يجدك يتيما فآواه ووجدك ضالا فهداه ووجدك عائلا فأغناه فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme entesselam, selam. Gelek xişk inşallah Rabbil Alemin taat û îbadetê tu hemiya qebîl ket. İnşallah bes bo bîrhatin bo electionê bo întixabatê board executive board inşallah ew kesê hes biket xwe namê nêdiket heta sibehî jî inşallah ya may evrû sibehî em hes keyn her kesekê taqat û şiyan hebin inşallah xwe namê nêdiketin û daxilî bordî bît xizmeta xelkê xwe biket û ecr û thewabêt mezin inşallah bi rizqê xwe bêxîtin. Her hosa Edmêm axlebe vê dixanî heyn wereqeka hatî property ya zêde kirî qîmet û valueyê xanî yê zêde kirîn tax dê pitirtirê den. Edmêm evrûke axir roje evê hez ket claim biketin bêjîtin ku ev tişte ji heddî zêdetir e ev online evrûke çêt. An wekî dî yê heyn yanî şên harîkariyê bikin an tivê tu mew'idekî li wêrê bixwazî îhtîmal e Teksa çiku teks dê gelek çîte serî wê gafiyê. Vêca ewê divêt hez ketin şêt bo xwe ewê hez biket ev evrûke heta dîmaka rojê online çêket. Eger ne çêket paşkê ji wêrê wê ve tivêt mew'idekî bo xwe çêke biçîte wêrê an jî tivêt teksa zêde bidet. Her hosa me nesaxêt heyn daxwaza duayê dikirîn. Em dua bo hemî nesaxa bikin Xwedê Teala şifa û silametiyê bo hemiya firêket inşallah. Her kesekî tu niyasî yê nesax bîtin mihtacî dua bît dua bo hemiya bikeyn. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbagî li celalî wechike ve azîmî sultanik. Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumma muzhibil be's izhibil be's veşfi enteş şafî la şifa illa şifauk. Şifaen la yugadiruhu seqeme ve la eleme. Nesallahel azîm rabbel arşil azîm en yeşfiye merdana ve merdel muslimîn. Nesallahel azîm rabbel arşil azîm en yeşfiye merdana ve merdel muslimîn. Nesallahel azîm rabbel arşil azîm en yeşfiye merdana ve merdel muslimîn. Amîn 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 ve salli allahumma ala seyyidil murselîn ve ala alîhi ve sahbihi ve sellem.